Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, kurang kompak, Di. Iya. Nggak ada orangnya kali. Iya kali ya, sekali lagi kali ya. Sekali lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, aja. Lumayan mendingan. Bang, orang tua umpame keramat, kalau ngomong jangan nyakitin hati. Saya ame rombongan datang dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Bang, senang hati banyak maunya, tapi lu ngapain datang kemari? Rumah gedongan, rumah Belanda, pagernya kawat, tiangnya besi. Ini rombongan datang dari mana, mau kemana? Lewat kampung gue kudu permisi. Oh, jadi kalau pengen masuk sini Bang Yusuf kudu permisi. Barang tentu permisi. Nggak ada sopan santun ya, udah datang dombrang dambreng lagi. Namanya palang pintu pakai dombrang dambreng, kalau sok kita nggak enak. Baik deh Bang, sebelumnya saya mau nanya. Apa benar di sini tempat hajat Mpok Anissa? Bu Anissa yang mana? Bu Anissa di sini banyak, ada dua. Hah? Mpok Anissa ada dua. Ya yang mana? Jangan sampai salah kamar loh. Emang Mpok Anissa ada yang berapa dua? Bu Anissa ada berapa? Tiga. Oh, Oh, pakai lo dua, ini ada tiga. Tiga. Nambah satu berarti. Siapa aja nambah tiga tuh? Yang minta cuci piring namanya Anissa. Oh. Satu lagi. Satu lagi yang nggak bisa nengok. Oh. Mau. Gak bisa nengok. Iya. Apa yang cakep? Nah, Apa yang demplon? Hah? Tentunya yang paling cantik di kampung nih Bang. Apa yang paling demplon? Iya. Nah, kalau temen lu kan bloon. Sembarangan. Eh, barang tentu kalau yang paling cakep ya betul anak juragan gue. Nah, berarti ayah sama Bang Yusuf udah kagak salah datang kemari. Oke, boleh masuk Bang. Sama sampai masuk aja. Ya abang kagak salah beli lemari, tapi sayang nggak ada kuncinya. Kagak salah juragan lu datang kemari, tapi sayang Po Anissa udah ada yang punya. Waduh. Bang Yusuf. Katanya Po Anissa udah ada yang punya. Balik, balik. Gimana? Balik. Balik. Eh, balik. Tuh. Gimana mau balik Hah? lu? Gua udah kepala tanggung sampai sini, Bang. Tuh. Eh, goceng, goceng. Eh, goceng buat lu aja. Nek odong-odong dua lagu. Kita lanjutin Bang ya. Nih, Bang. Kiring dulu Bang. Diajar dulu. Keruput kuburan sini. Kuburan Islam biar ayah yang ngajiin. Biar katanya kok Anissa ada yang punya, tetap saya yang bakal jadi. Wih. Beneran? Babe. Babe. Beras. Babe. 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 Bang, burung nuri terbang ke awan, terbangnya tinggi, susah ditangkap. Juragan lu datang kemari lantaran anak perawan, emang di kampung mana nggak ada yang cakep. Waduh, katanya di kampungan abang kagak ada yang cakep. Ya, lu jangan sembarangan. Kasih tahu kagak Bang? Bang, burung nuri emang jangan ditangkap. Kalau ditangkap ntar dia mati. Di kampungan Bang Yusuf bukan kagak ada yang cakep. Lantaran Po Anissa udah nyangkut di hati. Nyangkut di hati, muter layangan, muter-muter genteng panas lu, gua panas. Panas. Gimana jadi besi lu? Datang sebelah lu tuh. Kumis gua aja udah berembun. Pindah aku juga sini. Jadi gimana Bang? Udah boleh masuk belum nih? Eh, lu jadi bekeras. Bekeras. Susah dibilangin. Susah dibilang. Bandel lu. Bandel. Enak yatim lu. Jangan sembarangan lu. Eh, Bang, abang tahu jalan Kebayoran? Tahu. Hati-hati jalannya licin. Daripada niat hajat lu kagak kesampean, pilih mati atau dibatalin. Balik. Masa kita jauh-jauh suruh batalin Bang? Terusin, lanjutin. Eh, abang tahu Ciganjur kampungnya Gus Dur. Iya. Ke Sumatera gua berlayar. Lanjut basah gua gak mau mundur. Lantaran gua belum dibayar. Eh, gua juga belum dibayar. Lu doang. Baru DP goceng lu. Wah, berantem dulu baru dibayar. Ini kudu berantem. Iya. Ya udah, kasih dia masuk. Main masuk-masuk aja, ada syarat-syaratnya Bang. Ada Sate syaratnya? ditusuk, daging dipanggang, kupas kelapa, banyak seratnya. Perkara masuk, perkara gampang, lu penuhin dulu persyaratannya. Oh, jadi kalau pengen masuk sini kudu ada persyaratannya. Pakai prom ini kena ke sini, Iya. Justin. Panas-panas tetep aja jalanin. Abang minta syarat aku tolong sebutin, minta Monas Bang Yusuf bawain. Wah, ngeri tuh Bang Mo. Lu nggak lihat tuh? Hah? Seserahan. Apaan aja lu bawa apaan aja? Roti buaya. Iya. Satu lagi buat abang. Apaan? Nenek-nenek pakai legging 8 goyangan. 8 goyangan. Apaan goyang? Lu mau tahu kagak? Ya gimana? Nah, siapa yang bisa tuh? Bisa gue. Nah, Nenek-nenek pakai legging lu buat aja nih. Ah, gua udah bosan sama nenek-nenek mulu. Ya udah. Jadi lu pengen tahu syarat-syaratnya? Iya. Emang pisang batu dalamnya busuk, mending dibuang banyak uletnya. Nih. palang pintu nggak ngizinin lu masuk sebelum lu rubuhin orang gila nih. Oh, jadi di sini ada orang gila nih. Iya, ada gila nih, Bang. Ada palang pintunya. Ada palang pintu. Emang jangankan palang pintu kereta dia bisa grogotin. Ah, lu kurayak. Kalau emang abang maunya begitu, sampai mana ayo turutin. Oh, jadi begitu? Iya. Nih, Bang. Kasih tahu. Lo, Biza, maju lu. Lu penyanyi nih, lu tuh Biza kan penyanyi, ini pesilat. Firaun gue. Ah, Firaun. Pegangin. Eh, Bang. Jadi Bang, siapa yang namanya juragan lo? Mas Yusuf makanya baca teks. Bang Yusuf tetap berkeras, pengen masuk juga. Nih lu lewatin dulu jagoan kampung sini. Nih lu kenalnya namanya Tohir, tolol sejak lahir. Tolol bangga lu. Anak setan ngeliat gue pada ngajir, jande pirang ngeliat gue pada naksir. Kasih tahu nih. Musik. Hus. Nggak bisa besok aja, bisa besok. Oh, jadi begitu doang. Iya, mana jagoan lu? Nih, gua keluarin nih. Iya. Yang badannya gede, Iya. keker, yang banyak setannya. Ah, lu kata di gudang kosong banyak setan nih. Eh, betulan tuh. Oh, ini dia nih botol tekok. Maju. Eh, Bang. Truk tronton lampunya kelap kelip. Jalan dia lurus liwat batu ampar. Eh, penonton. Woi. Jangan pada kedip. Gue mau buka jurus, sawerannya tolong dilempar. Jalan dulu, baru saweran. Ada Jalan dulu. Ada jalan dulu. Semangat, semangat, semangat. Oh, lihat dong orang gue. Galak kan? Galak, Misin Mas Endi ngeri. Iya, orang belum makan. Galak. Bang, masih ada lagi. Baik. Nih, sana gonggok di sini gonggok, kalau dapat jangan dimatiin. Kalau merasa jago di sini gue merasa jago. Sekarang kita buktiin. Nih Bang, gemboknya. Bentar, bentar. Nih gemboknya nih Bang. Mana yang mau ngelawan gue? Nih. Ya pada bengong, mana orangnya sini? Oh, jadi pengen diturunin. Turunin, Pak. Wah, gue turunin yang gedean. Mana? Lu gede banget nih, keker. Hah? Nggak mau dia. Udah ada. Kenapa? Hah? Takut. Kenapa? Kecil-kecil begini lawannya yang gede. Jangan takut ame yang gede. Yang gede belum tentu. Tentu apa? Tentu keker. Ayo dilawan. Kasih tahu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Awas Bang. Awas Bang. Gua pengen masuk. Oh, jadi gue pengen masuk. Eh, lu siapa yang kemarin kecil-kecil pengen masuk? Eh, lu. Iya, ini urusan sama lu yang kayak beginian. Biarin. Ya, cuma kita mau ngerti saweran doang. Lanjut nih, kasih tahu, kasih paham. Hah? Jangan. Pegangin. Eh Bang. Kenalin aku ke Hanif. Yang rambutnya kagak pernah disisir. Hati-hati kalau Hanif udah melirik. Cewek-cewek sini udah pasti banyak yang naksir. No, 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 yang no yang nasir ya. No, yang nasir yang no kan. Sembarangan ngomong tak serem juga ya. Gua bilangin bapak gue loh. Lu sih, gua aja kagak berani ya. Ayo, bu. Ya, kita mau ngerti saweran doang ini mah. Lagi nek, udah 2.000 ada. berantem berantem. Ayo. Eh, lu ngapain datang kemari rombongan rame-rame? Mau nganterin tuan lagi untuk ke bangku persalinan. Pelaminan. Pelaminan. Abang. Ganti. Emang dari dulu. Abang, abang. Jadi mau nganterin Tuan Raja duduk di bangku pelaminan. Ya, Bilang Tuan Raja, bangkunya udah gue patahin. Nah, lu. gua duduk di abang. Hamba yang gue gulung. Gua duduk. Tuh. Nah, Nip, nggak apa-apa, Nip. Aku aja. Oh, iya. Kan terbagi dua. Ah. Tuh. Ini 20, Nip. Ya, kan deh. Hambanya gue gulung. Gua duduk di umi. Ubinya gue bongkar. Ayo, masa kaki gue diinjek? Sama aja. Oh, ah lu timbang goceng ngambil aja. Udah ngomong dulu. Lu gulung. Gua duduk di umi. Ubinya gue bongkar. Gua pulang. Apa pulang? Kan paling pitu siapa yang bayar? Ayo, pulang aja. Bang Raji, paling pitu siapa yang bayar? Bang Yusuf. Itu kalian di Palu. Intinya satu tambah. Kalau menyawar jangan malu-malu. Pakai duit bini juga nggak apa-apa. Belum jadi bini. Belum jadi. Bini lo maksudnya. Oh, jangan. Ngomong. Udah begitu doang. Iya bang. Begitu doang. Ya. Kepengen masuk. Iya. Masuk dia bang. Kasih tahu ini bocah banget. Anak kancil dari pasar Minggu. Ya. Makan sate jangan malu-malu. Ya. Masih kecil jangan belagu. Mending lu pulang lu bete sama malu. Tuh. Kecil bukan sembarang kecil. Anak kecil main di depan blok. Kecil bukan sembarang kecil. Kecil aja kok main golong. Oh, coba gua buktiin mau lihat. Bang lemparnya jauhan bang biar kena yang kumis. 100.000 nih buat anjing tuh. Lumayan buat beli telur gulung. Ya lagi batuk gua aja ya. Iya. Walaupun badannya lagi nggak fit, ya, oh, tapi semangatnya bukan main buat melestariin budaya, ya. Musik. Apa-apaan? Curang dikit cukup. Makan kurus, makan tegang dong. Kalau main jurus, lawan aja dong. Dari tadi dilempar Tadi dilemparin. Ayo coba lanjut. Nip, majuan Nip. Wah, alhamdulillah. Bangun. Mati sahid. Lu malah bunuh diri. Kayak baju hitam, celana hitam, dijahit kudu pakai benang. Kalau emang bisa berantem, buktiin siapa yang bakal menang. Ini kocak nih. Udah apa lemparannya kemana udah apa? Pegangin dulu gue, lu musuh gue. Jangan terkecoh, jangan terkecoh. Wah, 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 wah. Apa? Ayo. Mana bibir gua lagi seriaman. Sariawan, sariaman. Panjang. Oh, gimana nih? Jagoan lu udah jatuh. Baru satu udah pada jatuh aja. Masih ada yang lain. Eh, gondaling, maju lu. Apaan gondaling? Gondrong dangdut keliling. Eh bang, yang mana jagoannya? Jangan lama-lama deh. Ya udah, nih gua kali nih. Eh bang, gue bang, jagoan nih. Gue lawan lo. Eh, Cina, sini lo. Apa? Gue mintanya apaan tadi? Jagoan. Kenapa tukang sate taichan sulawan gue? Iya tuh juragan. Hah? Udah kayak apaan kumisnya? Sembarang KHT lu. Pelatih barongsai nama. Pelatih barongsai lo, training service. Kasih tahu ya bang. Bang jangan kaku bang, senyum bang. Bang buah kedondong biji berakar. Pohon padi berkulit emas. Cakep. Dia gondrong bukannya pendekar, tapi mandi nggak pernah keramas. Banyak kutunya bu. Yes! Lo kalau ini jangan ngagetin orang apa? Gue pengen pantun. Eh kalau lo mau pantun pantun aja. Eh bang, udah 2 hari 2 malam, mata gak mau merem, Hah? badan meringis lantaran masuk angin. Iya. Nih hari gue kedatangan tamu mukanya serem. Hah? Nih kumis api pon beringin. Jangan-jangan ada gondorwonya nih. Banyak setan. Tuyul bongsor. Bang, emang bener badan meringis lantaran masuk angin. Gue pengen nangis dikerikin Bang Zainul. Ah, cakep. Biar katanya di kumis kayak pon beringin. Tapi senyumnya manis kayak lakinya Inul. Oh Mas Adam, lakinya Inul darah tinggi. Darah tinggi gue keliat lo. Jadi lu kesini mau ngapain? Eh, gue mau nganterin juragan muda saya masuk ke dalam. Mau ngapain? Amal kawin. Gimana juragan mau kawin-kawin aja? Emang anak juragan gue kucing? Mau nikah maksud saya. Oh jadi pengen nikah? Iya. Nikah sama anak juragan gue? Iya dong. Emang Bang Yusuf udah tahu belum arti nikah apaan? Kayaknya Bang Yusuf belum tahu ya, Ji. Iya. Sama gue nggak tahu, lu tahu? Nikah terdiri dari 5 huruf. Tuh. Nah, Berarti diawalin dari kata N. Iya. N apaan? Gue pengen tahu. Niatnya cinta karena Allah. Oh, lagi lempeng. Lagi lempeng. Tuh. Muka angker tapi religi. I. Ikhlas menafkahi lahir dan batin. Oh, udah pasti barang tentunya nantinya. Kak, keturunannya jangan kayak lo nyusahin. Apalagi lo tadi udah minta kopi lo, baru sampai. Aus gue. Ah, apaan? An-nikahu sunnati. Kalau kata Nabi Muhammad. Gini. Gini-gini gue khotbah di Istiqlal. Biar lo tahu. Khotbah lo jangan sendal lo. Hanya gue tahu. Oh, lo tahu hanya. Hanya. Apaan? Mendingan abang minggir. Biarin Bang Yusuf hadir di dalam. Apaan? Hah? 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 Cuma M, mendingan. Lagi bagaimana ceritanya lo? Iya, nggak apa-apa. Ha, mendingan gitu. Oke, hak mendingan. Hanya hari ini mending Bang Yusuf lu bawa pulang dari sini. Wah, gimana gue mau bawa pulang? Gue udah sampai sini, Bang. Oh, jadi berkeras. Wah, gue berkeras gak ada cair-cairnya. Lo sampai nama juragan muda lo. Ah. Ke pasar Mampang beli ikan cuek. Cakep. Ke warung Pak Umar beli kolak. Iya. Kagak gampang dapetin anak juragan gue. Iya. Nih Ari Lasso dulu ngelamar tapi ditolak. Mana Lasso? Gue pusing dengernya kayak begini nih. Lu hari-hari monyet bukan Ari Lasso. Bang Yusuf ini ditolak, Bang Yusuf tidak tanya sama siapa ya? Sama siapa yang ditolak? Sama babenya. Eh emang kenapa lu ditolak? Orang emaknya yang gue lamar. Orang gila juga kagak lembar. Eh, emaknya cakep kayak Krisdayanti. Oh, Krisdayanti. Emang bini lo kayak macan. Wih, nggak apa-apa, mama cantik. Ini apa lo? Apaan? Mama macan tengan. Lepet jempolnya. Bagaimana? Eh, bagaimana aja jadi, Bang? Bang, sabet kiri, singut kanan, kelabang nyebrang, naga ngerem. Cakep. Ya hari gua nggak takut lu punya mainan, lu nyerang gua nggak ada merem. Wah, ambil bantal, ambil bantal. Merem tidur. Gue pules ntar jangan diambilin bantal. Eh bang, terang tang tang, tring ting ting, terung tung tung. Apaan lagi? Eh bang, lu jangan coba-coba nantang. Iya. Ntar gue banting, Ah. ntar gue gantung lo kayak lutung. Lo kayak bekantan monyet lipan lo. Monyet lipan. Eh bang, situ kentang satu pikul, Sini kentang dipecah tiga. Situ naktang sambil mukul. Begitu sampai gua jaga. Das, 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 das. Hais, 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 das. Kali aja kudanya buat di depan stasiun ya. Sore-sore. Ya, das, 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 das. Ya. Mau kemana sih lu? Tes, tes, tes. Jadi lo yang sering ngangkring kemari. Kumis dia juga bohongan. Dia bohongan. Bapak yang ada kumis mana? Sakit Pak demi Allah. Masa iya dong mau nyuruh bapak cobain? Iya kalau yang kumis cobain begini dah. Gimana juragan? Lanjutin kagak? Tambahin 200. Mengenai Dulu nggak mau pungut. Sampai nanti lu bang, sampai video lu. Hais, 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 hais. Ayo. Ampun bang. Ampun tuan Ahina. Ampun. Jangan ditodong. Eh jangan. Ampun. Duit. Hei, kenapa? Ada pesan terakhir nih? Ada pesan terakhir kagak lu? Ada bang. Apaan? Masak nasi ulam kudu dicampur. Tapi jangan pakai wortel. Tolong salam sama orang dapur. Bikinin kopi yang rada kental. Kata gua mau Ngopi, es ngopi aja lu. Kurang seliter kopinya. Apa lu? Oh, Yang mana lagi jagoan oh nih? di sini. Kalah. Nih, taruh lo. Nah, gimana bang? Juragan abang udah pada jatuh semua tuh. Apa Iya. yang abang Yusuf udah boleh masuk? Eh bang, mangga bukan sembarang mangga, mangga satu tolong petikin. Gue bangga bukan sembarang mangga, orang cuma yang begini yang diharap-harapin. Bang, lu cuma jago silat doang. Gue juga pengen tahu juragan lu jago mengaji. Oh, jadi abang pengen tahu juragan saya mengaji? Iya. Eh bang, abang jangan salah 3 hari 3 malam bang Yusuf di masjid. Ngapain? Hah? Kunci. Gue pikir ibadah. Eh bang, tunggu ketan jadi nyuli, ulinya tapi kudu ditape. Ah. Bertahun-bertahun anak Betawi jago ngaji. Nih, si ketawain tolong didengerin. Salam salam. Assalamualaikum ya.